de student asó, ar student beggún asó, báiyain asó, itará hoó de, onora fuain dóre meherbani gorí, góror mazé bou gorí rakó. Cóitani goríbolla somot no diyo. Onora har time mazé kéyal raká foribo, onorattu hók asé. Ar zedún niki community mazé zimmadar ókkol asé de, asé, zedún zimmadar block mazi ók, head mazi ók, ar zedún niki imam sáheb ók, héndilla de murubbi sáheb ókkol ók, zedún asé, fottí zonor uore ar buzá mutabek fottí zonor uore daitto asé yián. Ar mazé Rohingya, há niki script ziba asé iba, ziba ar koumi fonná, te koumi fonná hoó de iba, hás gorí koumi fonná sára duniyar mazé koum torki óiye de héndilla honó zagá nái. Zedún koum torki óiye de asé duniyar mazé, edún koum sirif nizor bácar fonná loi torki óiye. Nizor bácar fonná loi develop óiye de asé, kamiyab óiye de asé. Ar zonor language loi kamiyab óiye de héndilla, onora tuwai faiba diba, honó halot ot nái. Honó razubanot, honó magazine ot, honó history r mazé nái. Hámaka nizor language or fonná toiyar gorí baade, kitab toiyar gorí baade, onora history mazé lela goille faiba, zendilla Burmese ókkole hondilla mehénnot gorí de asé. Toi hé noile ehón arettú hotá asé de, bosí bade bok goilloi. 2 bosór bade boi boi sówa language, alhamdulillah, yián tó cíki óre de asé, Multilingual Skills Academy tó de asé, cíki óre lami. Toi lami óre bade boi bela faida ki óibo? Yián ar ki óre buzái dito mone hoó? Bok goiye ei course ibá loi óre, 2 bosóri course ibá loi óre, mane sówa language cíkibo, sówa language cíki ói bade, boi bela ki moka nilibo? Ítalla asé muúmar future career or mazé asé hondilla gorí estemal óibo goille. Ehón duniyar mazé hás gorí ehón ar mastor bacá ói hon, tai language fonná zanile ham no óibo, language sára. Zodi zuban no táile onor bútore fonná asé de keéngori buzíbo? Onor bútore fonná asé de yián maincé buzíte onor zubanottú cízgán niyoli aá foribo, toi yián maincé buzíbo. Noóile maincé no buzíbo. Te yai hók, zettót mazé hoibo, zate kintu language ín cíkibo, zendilla ki Burmese. Duniyar mazé ehón añára online or mazé beca beci opportunities ókkol asé, zendilla ki Burmese translator, Burmese bada bengoni bare, mane dóro, ema asé, ga bada bengoni. Yar bade héndilla asé, transcription gorí fare, interpreter gorí fare, no? Toi héndilla kessú de asé, ehón online, ki ókkol asé, mane, ehón ókkol asé, online de asé, mane, tiya hamai fare de, ki ókkol, opportunity ókkol asé. Kintu ar de asé Rohingya fuainde cíz ín gorí no zane, kiyólla báca ba fulfil no zane tolla. Sahe ba Burmese óilo, kiyólla ba English óilo. English zane de héçe ó, dóro, ei 100 zon fonná foijje de héçe foijjonto fañs zon zane. Aró 95 zon de asé, eñte ta aijja goi. Hondilla leká dile zane, honda hotá hoó dile no zane. Ente yián de asé, etolla buli óre, 100 zon fuainde fonná foijje de bútottu, 100 zonottú 100 zone hotá hoi zane de, 100 zonottú 100 zone, translator de asé moka yián, mane ki gorí fare de, loi, thani loi fare de. Héndilla gorí óre, añára de asé academy ttu incállah hoiba niyoli dibo. Te yar bade, zendilla Arobi asé, añára Burmese ar de English hotá, Borma hotá ar de English hotá saf gorí zane de óile, ehón hoiba interpreter opportunity faibo, translator, héndilla translator asé, ar héndilla transcription asé, Burmese ot, yá de English ot. Ín de asé moka ókkol hásil gorí faribo, saf gorí zane de óile. Ar héndilla university r mazé de asé, zebolla buli óre asé English proficiency, ar héndilla Borma ot óile Burmese proficiency lage. Toi ín o de asé, ín de hoiba de asé mane bórpur faibo. Héndilla university, ita koi de asé language or zoriya faibo. Yar bade tesara nombor mazé ar tó Arobi, Arobi re kiyólla buzá foribo? Azkal añára musolman hísabe, ar tó Arobi re kiyólla foribo, buzá foribo. Yián añárar koumor bútore beci dhoóñr, beci dhoóñr, dhoóñr komzuri yián. Añára Arobi re de asé lela no gorí de yián añárar dhoóñr komzuri. Hás gorí nize yó fulfil no zani, no zani de nizoró komzuri. Etolla añára tó komzuri nizor gán sai de ar zonor de asé, ar zonor bútore kene komzuri no aiyé. Yián añára báfi de asé, hás gorí Arobi subject ore raká giyé. Toi Arobi, toi tuáñra zodi grammar foribo, Arobi nahu hoó de riya, toi fore de asé grammar foribo Arobi. Grammar fori bade ar motto de asé, ar Kuran asé de, Kuran Shorif ore de asé translation cíkibo. Toi translation cíkibo de iba bole se bole, odda, ode, boro Islamic scholars or torfóttu be, iye dibo, provide gorí dibo. Tin nombor mazé, toi sair nombor mazé Urdu. Toi Urdu iba kiyólla important? Añára Urdu kiyólla raikki hoilé, Urdu hoó de híba loi Kuran Shorif ziba asé, ibare saf gorí buzito mone hoó de óile, gaga nana buzito mone hoó de óile, Urdu loi be buza za. Oinno language ottu na, English loi buza za, manta Urdu loi ore buzite asan. Burmese loi buza za, kintu Urdu te, Urdu dil no. Urdu loi ore Kuran Shorif asé, zettur saf gorí demakor mazé, dehanor mazé fit ó, eddur añára oinno language loi no. Etolla Urdu, ar to Kuran ore study goribar moksod tar dóile Urdu hámaká fora foribo. Yián ore niyot gorí ore ar to Urdu mazé Rohingya, há niki script ziba asé iba, iba añára koumi fonná, Te koumi fonná hoó de íba, hás gorí koumi fonná sára duniyar mazé koum torki óiye de endilla honó zat nái. Zedún koum torki óiye de asé duniyar mazé, edún koum sirif nizor bácar fonná loi de torki óiye. Nizor bácar fonná loi develop óiye de asé, kamiyab óiye de asé. Ar zonor language loi kamiyab óiye de héndilla, onora tuwai sai fariba, honó halot nái. Honó razobanot, honó magazine ot, honó history r mazé nái. Hámaka nizor language or fonná toiyar gorí baade, kitab toiyar gorí baade, onora history mazé lela goille faiba, zendilla Burmese ore hondilla mehénot gorí de asé, mani ki ore wujudot aine Bormar mazé. To Burmese wujudot aní baade, English ore hondilla gorí Bormar mazé loi giyé de, onora history lela goille lok faiba. To language agottú nizor íba toiyar gora fore. Nizor íba goijjá ói baade tesara uggwá ki gora fore diya? Saá fore. Etolla, yiánolla bóli óibo, añára nizor language, Rohingya Hanafi script, ibáre yó añára academy mazé raká giyé. Toi endilla finally ehón hoitó saiyum de, añára zedún niki student grade 6 to 12 fore de student asó, ar student beggún asó, báiyain asó, itará hoó de, onora fuain dóre meherbani gorí, góror mazé boi gorí no dekó. Cóitani gorí bolla somot no diyo. Onora har time mazé kéyal raká foribo, dhoóñr to hók asé. Ar zedún niki community mazé zimmadar ókkol asé de asé, zedún zimmadar bolok, mazi ók, head mazi ók, ar zedún niki imam sáheb ók, endilla zedún murubbi sáheb ókkol ók, zedún asé, fottí zonor uore ar buzá mutabek fottí zonor uore daitto asé yián. Fua uggwá fotór mazé kéla, hoibar kéla de no diya foribo, ar buzá mutabek. Fua uggwár kélar uggwá somot asé. Fonná foijjó ói baade 10 minit, adá gonta, ettún uggwá íba ma bafottú zaiyóre héndilla kéla diya foribo. Mon zakka baáre endi óile baáre kéla, mon hotte endi giyói, ita zehen ikka giyói, cóitani alamot ói giyói. Etolla kintu basibálla bóli, zedún añára zimmadar ókkol asé, itarattu fuain dóre sola foribo, zate fonná rastattú dure no zagói. Etolla añára de asé bekkún murubbi óite, ma baf óite, báiyain óite bekkúnore hoiyum de, endilla endilla de asé, zedún iskul ókkol asé, madrasa ókkol asé, inor mazé nizor fuain dóre górot boi gorí no rakí, iskulot boi gorí dibolla añára arz goijjum. Yar baade, onor fuain de asé, e sówa language bála gorí, perfect gorí zane de héndilla banaito mon sá tar de óile, ei añára de asé, ei añára ei video mazé diyum de nombor, email ar address táibo, ete de, íba loi de onora contact gorí, añára loi zoga fariba. Toi acá gorí onora buzí faijjó, onora añára incállah muntu de asé abar, ei onora loi de asé mani zoga óiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.